Bydd tapiau cau yn troi'r dŵr i ffwrdd rhag iddo ddod i mewn i'ch cartref. Bydd yn aml iawn wedi leoli ger y brif beipen ddŵr sy'n dod i mewn i'ch cartref. Gallai hyn fod o dan y sinc gegin, ger y toiled i lawr grisiau, neu di oli gypyrddau. Os byddwch yn cael dŵr yn gollwng yn eich tŷ, bydd angen i chi droi'r dŵr i ffwrdd yn gyflym. Mae rhai cartrefi wedi gweld eu tapiau yn cael eu uwchraddio i switch lle gallwch chi bwyso mwyn troi'r dŵr i ffwrdd. Pan fyddwch yn troi'r dŵr yn ôl ymlaen, rydym yn argymell eich bod yn troi'r tap hanner ffordd. Mae hyn yn lleihau'r posibilrwydd ohono'n cloi. Feddylech wneud hyn unwaith neu ddwy o flwyddyn rhag iddo gloi a pheidio agor. Ffoniwch ni os nad ydych yn gallu agor y tap. Os ydych chi'n meddwl bod y dŵr wedi mynd i'r ceblau trydan, trwch y prif gyflenwad pŵer i ffwrdd drwy roi prif switch coch yn y bocs fuses i ffwrdd ac yna ffoniwch ni. Bydd troi'r prif switch coch i ffwrdd yn troi'r trydan i ffwrdd ac yn sicrhau eich diogelwch tan y bydd y trydanwr yn cyrraedd.